Santabi, ala boti. Inanta soripada, ndang boi do. Alani baru di-booster, ndang binoto aha hira-hira pa-booster sipata na gabe sai adong sai na hurang dan sebagainya, dan sebagainya. Jadi, holan lawak-lawak na jeda. Ai au selalu, molo dung ndang boi inanta soripada, kebetulan disi ngolunta marende on, huwajibhon ma imana. Jadi, ari dokkon imana. Ari dongan imana, songon on, di ro ma halak i dok. Alai kantor do da, ndang urusan dison. Apa, punya istri muda ya? Punya istri muda dia, nah. Ima i, ima i, kayak gitu. Jadi, anggo parende on, na hira marpikir anak i, pikir marende imana. Ah, udahlah. Parende ni si Pitu Ama na mabunus baenon on. Ai, tu Bekasi dohot, tu Karawang dohot, tu dia dohot, parende ni si Pitu Ama na mabunus. Jadi, mauliate ma, holan, jadi di angka damang dohot dainang na adong nuaeng di bagas on, na sude hita marlas ni roha di siala ulaon sadari on di rohangku. Gok las ni rohanta. Mauliate do terutama tu panitia. Ala boi hami sangap sahat gok do jou-jou tu hami. Jala panduan nami, jala panduan nami saluhutna roha tong. Pasangaphon terutama angka haha doli sian suhut ni huta na nangkin dison nuaeng. Terus terang, kaget do au mangido bilang-bilang au. Bah, na songon i pe tong, apa tu muse koordinasi, koordinasi dan sebagainya, gitu. Jadi, di Istora Senayan nama molo pesta Situmorang Sipitu Ama Bandung Raya. Ndang boi be gitu do, ndang cukup be ingananna, gitu, gitu. Jadi, santabi tu damang dainang, parjolo patorang ma boti, ala na baru dope, kebetulan na baru dope istilah DPW PSSAB Jawa Barat. Na baru dope on sejak tanggal 21 Oktober, kalau nggak salah. 17 Oktober. 17 Oktober resmi DPW Jawa Barat. Jadi di DPW Jawa Barat on tergabung ma 12 DPC sampe sadari on. Termasuk ma Cirebon, termasuk Sukabumi, na baru pe minggu na salpu pemekaran Bekasi gabe opat DPC. Jadi Bekasi gabe DPC, Bekasi sada, dua, tolu, opat. Jala muse hatop do organisasi on berubah-berubah. Ala molo tiur-tiur do sude ulaon, tanggal 20 Maret pemekaran ma muse DPW. Gabe adong ma DPW Jawa Barat sada, di mana melingkupi khusus Bekasi. Jadi DPW Jabar sada melingkupi opat DPC, DPC Bekasi sada, dua, tolu, opat. Jadi di DPW Jawa Barat, molo ndang adong dope pengembangan, berarti tinggal ma ualu. I ma molo mengenai organisasi. Jadi santabi, ai au sai dijouhon profesor, profesor inna. Memang mauliate do rohangku da, sude, ala sangap. Alai sipata sai risi-risi do rohangku dijou profesor. Sabotulna tumamang ma dijou bapak ni si Naomi, manang ompu ni si Paritua, ompu ni si Paritua do panggoarku. Ompu ni si Paritua i profesor, profesor, santabi da, santabi. Sangap do au, sangap, mauliate do, manjou mulai. Alai sipata sai risi-risi. I do na hudok. Alai ndang boi hupatorang i, boti do na hudok. Boi pe rupani sampe songon i, ndang na holan ulaon sadari dua ari. Molo boi hudok, nga berkarir au 40, hampir 50 taon. Hampir 50 taon. Jadi tarlumobi tu amang naposo. Manat hita, ramot hita di ulaonta be, sai naeng ma nian dipuhut-puhuti be ulaonna, ai akhirna sai tong kalau berhasil be. Manang na gabe profesor, manang na gabe aha, manang na martiga-tiga be. Alai intina manat-manat ma diradoti. Unang sai mangalompati, i do sabotulna sada na boi hupasahat sebagai parsiajaran sian panjouonmuna profesor-profesor i. Ai kebetulan ndang na mambanggahon da. Ai sangat langka do panjouon on di parsaoranta. I do na hudok, sai sipata sai risi-risi do hubege, o, amang, boasa pe panjouon nai, ninna rohangku. Mauliate ma. Jadi, santabi da, Sai huparlaho sian nangkining mulai acara i, tong ma na mungkin dibaen masker on. Ai tarpilih do amang Sinto gabe ketua. Alai huida inanta omak ni si Andre. Sai huparlaho. Ndang adong pola senyum. Ai boha do nang amanta on dipilih gabe ketua. Ai naung dapot izin do amanta on sian inanta gabe ketua i, naung sungkun. Ate inang. Naung dapot izin do, ai songon na i, molo i do. Molo gabe parhobas punguanta, manang na dia pe i, ai ingkon na paling utama restu sian jabu do. I do? Oke, mauliate ma inang. Nang biasa, tapi molo dibaen masker i do ra. Ai ndang adong huida senyum i do. Jadi, ai boha do nang i. Kita dengan anakku, i ma saja. Na paduahon, na gabe porlu rupani si Ranapanta, umpama didokna, molo umpasa sai adong mandok, rundutna do gabena i. Jadi tong dope di rohangku berlaku sampe sonari, rundutna do gabena. Nga dao-dao di mangalangka di Bandung, nga boi marjas, nga boi mardasi, nga boi marbahasa Indonesia, alai tong do rundutna do gabena i parsipangkeon. Masa udah songon i boti. Ai ni on ketua tarpillit, ketua ni horong tua suhut ni huta on, sekretaris do di DPW Jawa Barat. Alai ketua horongna, ketua horong ni suhut ni huta dari mana? Amanta, lupa goarna ya, amanta Tarkosoro do. On do ketua suhut ni huta. Jadi, boha do ni, Ama ni Masta, Ama ni Masta, dia Ama ni Masta. Dong. Dia, Ama ni Masta. Oh, Ama ni Masta tadi. Ama ni Masta, dia. Dia Ama ni Masta on do ketua horong ni suhut ni huta, molo di DPW Jawa Barat. Jadi amanta Sintua on ma gabe sekretaris. Jadi gabe sonari tarpillit imana gabe ketua horong suhut ni huta. Ai boha do na marbalangan na manang organisasi taon na rohangku. Songon i nang di horong na asing. Ai molo na huboto ketua horong Lumban Nahor, amanta ni on do na, amanta Debora. Amanta Debora. Alai molo ketua horong di DPW, amanta Ompu Elia do. Jadi, sai husor-husor artina apa? Ai holan i mulak-mulak, holan i mulak-mulak. Ai na so adong be. Songon dia nangkining anggo tu ketua panitia. Ngomong, ai na so adong be na umposo be gabe ketua panitia, ingkon gabe penasihat, gabe ketua panitia ningku. Jadi na hudok boti. Pas tu songon na ni Sintua i nangkin sabotulna. Na manghobasi do molo na di punguan on na gabe pengurus on. Jadi anggo na manghobasi rohangku paling cocok do sabotulna angka na umposo i, angka na muda-muda i. Alai nang pe songon i adong dua sungkun-sungkun. Na poso on do na so olo gabe parhobas, manang na tua-tua on do na so olo paluahon posisi. Ia curigaku na paluahon i do. Ai si na tua-tua on, ah, ingkon au do, ingkon au do inna, ingkon au do inna. Jadi gabe tong, mula-mula tong. Alai gabe boi ma persoalan di hita i. Ai songon i na di Lumban Nahor, di son dan sebagainya, dan sebagainya. Sai tong mula-mula holan wajah. Jadi, lo lagi, lo lagi, lo lagi, inna molo bahasa Jakarta. Jadi anggo pangidoanku ba, tarlumobi tu angka na umposo. Asa hinsa ma rohamu gabe parhobas, asa boi istirahat angka na tua-tua on. Ai apalagi songon sadari on, nangkining dope selesai tugasna. So marganti dope borngin, na gabe ketua muse. Jadi dia do. Ai na holan hamu nama na boi gabe ketua, na rohangku do, asa rohangku. Jadi imbau ma tu hita, tu angka na poso da, asa boi laho tu dengganna. Nah, anggo sada na serius ma. Jadi punguanta on, parsadaanta on, Situmorang Sipitu Ama. Pomparan ni Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, i ma na pitu horong. Jadi molo na huboto di Bandung on, adong do partangiangan ni Pande. Adong do partangiangan ni Lumban Nahor. Nang molo baganjang da Lumban Nahor da, Lumban Nahor do. Jelas suhut ni huta na sadari on. Tuan Ringo pe adong do ate. Adong do ate Tuan Ringo. Nah, na sabotulna na apala porlu on ma mengenai na tolu horong nai. na sian Muda Sitohang on. Nangkining dijouhon tolu. Sitohang Doli Mangambat, Sitohang Raja i Tubungna, songon i nang Bona ni Onan. Alai ndang tangkas sabotulna ise do horong on. Ndang tangkas. Jadi on do sabotulna na hudok marsi, boha ma dohonon, ndang pola dohononku marsipaturean. Alai marsipaingotan hita. Pitu horong ni pomparan Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama. Jadi molo boi nian, molo marulaon hita Sipitu Ama, ingkon tangkas ma jongjong na pitu on. Ala boti. Kebetulan Sitohang do au, nah. Ala boti molo di Bandung on ndang hea dope pola binege horong Sitohang Doli Mangambat, horong Raja i Tubungna. Selalu hona didok Sitohang. Jadi seolah-olah gabe papungu Sitohang na tolu i. On do sada na porlu rupani, tarlumobi di hita Sitohang. Adong do tingkina boi hita mangkatai Sitohang, alai adong do tong tingkina patangkasonta na tolu, tolu horong i. I do da, ai selalu didok boti. Pitu berdasarkan tona, dos do jonok ni partuturan ni antara na pitu on. Jadi molo au sian Doli Mangambat, dos do solhot tu i Tubungna, Raja i Tubungna, dohot solhot tu pande. Molo mangkatai hita di tataran Sipitu Ama. Jadi marsantabi secara tidak langsung tong, boi do mewakili Sitohang au mangkatai saotik. On ma na nidokna ala ni sejarah. Memang na ganjang sejarah i, boasa gabe songon i, gabe seolah-olah gabe sahira na sada Sitohang on. Anggo di rohangku on ma konsekuensi ni sejarah. Alai nang pe songon i, boi do makluman situasi dan kondisi na baru on. Boi do makluman i, alai tu joloan on, boi ma tong tapatangkas. Tangkas tabaen, molo dung marpungu hita disi, goarna ma Sipitu Ama, tangkas pitu hita rap hundul. Ndang na gabe dipasada. Ndang pola taringot angku da, persoalan ni na Sitohang, ndang pola sampe tusi. Sude hamu na boto hamu i. Alai on ma na hudok istilahna. Santabi da, di angka dongan tubu. Ndang adong istilah Sitohang harga mati. Ndang adong i. I do na hudok. Tumagon do molo didokkon Sitohang Doli Mangambat harga mati, untohoan dope daripada didok Sitohang harga mati. Ai molo Sitohang harga mati, gabe ndang adong be na pitu i. Gabe holan opat nama. Gabe lima, gabe lima, jadi langsung an. Jadi, marsantabi, jongjong ma jo, ise ma dison nai horong, anggo au jelas terpaksa mewakili ma, au ma perwakili ni horong Sitohang Doli Mangambat. Au, besok ni jongjong da. Oke. Saonari tangkas ma jo pangidoan dongan tubungku. Sitohang sian Raja i Tubungna. Ah, bagaimana Raja i Tubungna? Dung i Raja Siabuda, molo di Sitohang do Raja Siabuda. Boleh, Mas. Jadi, on ma na hudok di hita sude. Tangkas, pitu na marhaha maranggi jala dos do solhotna. On do na porlu, boi do dohononku memang, boi do sipata nang songon i. Tergantung situasi ni ulaon. Alai molo rap jongjong hita Sipitu Ama, tangkas na pitu i, dapot jambar, jambar hata, jambar juhut, songon i nang jambar kehormatan. On do na rohangku da. Jadi marsantabi au tu sude angka hahadoli na dison da, sian Situmorang, pande, Lumban na on, suhut ni huta, songon i nang tu Arningo, on ma na hudok nangkining, on ma sabotulna konsekuensi ni sejarah sian na sekian ratus na salpu. Alai ndang sai sejarah i ingotonta. Ai au selalu hudok do sabotulna boti, terutama tu horong suhut ni huta pe rupani, adong pe ketua dan sebagainya, songon na nidok ni amang sintua i. Ai parhobas do hita on. Ndang na gabe pangkat i. On do na terutama na porlu ingotonta. I ma jo taringot disi. Jadi molo pengurus boti. Nangkining laporan ketua suhut ni huta, ise bege-bege, anggo sabotulna jarang do au mangalean Mangalean aha do, wah hebat, wah bagus, wah ini dan sebagainya. Jarang do. Selalu pangkritik do. Jadi dohonon amanta i nangkining minus 2 juta kan. Alai sebetulna santabi di hita sude, martangiangan pe hita. Halo, santabi, amanta nangkin. Molo tung pe didok ketua i nangkining minus 2 juta di karotas ni. Alai anggo sebenarna di rohangku boi do sampe minus 200 juta. Boasa hudok songon i, yakin do au, godang do angka pengeluaran-pengeluaran na so dicatat angka pengurus i. Tarlumobi, tarlumobi, tarlumobi angka pengeluaran-pengeluaran na sifatna lebih pribadi, alai untuk kepentingan punguan. Iba na hudok songon i, ai so pe kebetulan bendahara ni DPW, borunta, Sugiuta do, na i dia mana? Jadi dia bendahara tai, oh, isi dia mana? Jadi kebetulan au sebagai, no, bendahara DPW, au kebetulan sebagai ketua DPW Jawa Barat, dalam, ndang sampe sabulan, nga ingkon opat, tolu hali tu Bekasi, sahali tu Karawang. Memang ndang pola dao, ndang pola dao. Jadi, ayo, ayo sekretaris on sai dohot-dohot do. Tarsombong do songon au. Ai siboan mobil na be do hami. Ndang olo hami rampak-rampak. Boan mobilmu, boan mobil do inna. Jadi, molo nietong-etong do tu imana. Nah, sebetulna molo nietong, ai da tu pola minus 2 juta be da, ketua. Ndang be kan? I do na hudok, jadi bendahara, ndang adong kan ditagi kan? Ndang adong ditagi bensin ni sekretaris i. Jadi hudok boti i. Ai sebetulna gelleng do molo minus 2 juta. Alai tarlumobi hita ruas. Marsiantusan hita. Ndang na berarti ingkon gararon. Marsiantusan ma hita, boha angka pengurus i dilehon rohana, pos sada sihamamateon. Songon na didok angka natuatua sering didok, molo tung pe ndang sian ruas i dapotmu, sai adong do Debata na mangalean pasupasu, mangalean dalan ni ngolungolu tu hita be na mangalean rohana tu punguan. Au yakin do songon i, yakin do au. Jadi manat hita, unang pola 2 juta lerok ni ketua i nangkining tadi i. Alai molo di rohangku, au do pola 200 juta, songon i amang ni on, ketua DPC Jawa Barat. Songon i nang DPC Cimahi KBB, Cimahi Kabupaten Bandung. Anggo botul do dietong, anggo i na minus 200 juta. Alai nang pe songon i da tong. Mauliate ma tadok tu sude na olo gabe parhobas. Ndang na mandok apala tu diri apala parhobas au. Alai parrohahon. Mauliate ma tapasahat tu sude na olo mangalean tingkina, mangalean rohana. Boha asa boi denggan mardalan angka parsadaan. Alai di ginjang ni sude porlu do botoonta. Ndang na apala organisasi na umporlu daon. Na umporlu boha ma parsaoran i boi mardalan denggan. Jadi be na hudok songon na didok ni sekretaris, ketua i nangkining. Molo au hudok, angka parhobas do i daon. Ndang gabe ketua. Nang pe rupani, molo di kantor nami adong do didok parjolo manang dipajolo sian sude na dos. Hutu do terjemahon bahasa Inggris. Ala bahasa Inggris do biasa didok hami, the first of among the others. Jadi sebetulna ndang na gabe antara adong lobina. Dos do, alai mana manang angka songon na binahen na manjaga pintu tadi i. Jadi damang dainang, mauliate, mauliate di hita sude, tarlumobi di panitia, songon i nang pengurus, na manggokhon hami dison, rap do hami rombongan dison, ndang huboto molo tung pe annon adong dilehon partingkian tu angka parhobas, parhobas ni DPW na asing, parhobas ni DPC dan sebagainya. Molo tung pe ndang adong na mewakili, mauliate. DPC Cimahi KBB, DPC Bandung Raya, Bandung Raya do goarna. DPC Kabupaten Bandung, dison do sude ketuana hadir. Jadi atas nama pengurus DPW, DPC mandok mauliate, jala yakin ma hamu, na dohot do hami marlas ni roha di sude ulaon na tapamasa sisadari on. Salam jabi-jabi sisangapan. Horas, horas, horas. Terima kasih untuk kata sambutannya, Amang Ketua kami. Baik, selanjutnya kita bersedia untuk acara